banoyolo abalambele banqwenela ubulungisa, banoyolo abanenceba, banoyolo abahlambuluka inhliziyo, banoyolo abaxolisi, banoyolo abasitshiswa ngenxa yobulungisa. Ninoyolo nina xa bethe abantu banengcikiva banitshutshisa bathetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani bexoka ngenxa yakho. Uyanitsho bekunene ukuba uvusele umkhulu emazwini ukuba benze njalo batshisa. Amen, amen. Mbedesho njalo sisile kuluka inhloko ndaba ifundeka ngolu hlobo umthandazo wenkosi kwathi esendaweni ethile ethandaza akupheza wathi uthile wakubafundi bakhe kuye, Nkosi sifundise ukuthandaza njengoko uYohane wabafundisa abafundi bakhe. Uthe ke yena kubo, xa sukube nithandaza yithini?